Découvrez l'histoire de Pasquale Paoli, un leader révolutionnaire corse dont le courage et la vision ont façonné l'histoire de l'île. De ses jeunes années en Corse à son exil en Angleterre, plongez dans la vie de ce héros insulaire et explorez son héritage durable. Dans l'insouciance de l'enfance, à la responsabilité de l'âge adulte, Pasquale Paoli grandit porté par des rêves de liberté. Prends soin de toi, Pasquale. Je reviendrai mère. Je fais le serment de revenir dans mon île et d'y faire un pays dont le monde enviera la destinée. Le temps m'a emporté, j'ai vu la liberté se battre, j'ai vécu des batailles, voici ma vie. Pasquale Paoli et son père Hyacinthe Paoli quittent la Corse. Contraints par Gênes, leur lutte pour l'indépendance a échoué. Mais leur espoir reste intact. Ils emportent avec eux l'espoir d'un retour. En Corse, les villages brûlent, les paysans fuient. Gênes, implacable, impose sa loi. Pasquale Paoli passa une grande partie de sa jeunesse à Gênes. C'est dans cette cité italienne qu'il eut une éducation rigoureuse. Nourri par les idéaux des Lumières. Cette formation forgera l'esprit du futur héros corse. Prêt à libérer sa patrie et incarner les valeurs de liberté et de justice. Sapientia Antiquae. Dans les salles austères de l'Académie militaire de Naples, le jeune Pasquale Paoli se plonge dans l'étude des Lumières. Il dévore les œuvres de Montesquieu et de Rousseau, il se forge alors sa vision d'une Corse libre. La Corse est comme suspendue, les horloges du temps se sont arrêtées. Les gens vont et viennent, occupés à leur labeur. Les bruits de la guerre sont un lointain écho. Sous les voûtes de l'Assemblée, les indépendantistes rédigent la Constitution. Les plumes crissent, les débats fusent. C'est mon humble contribution à la nation corse. « 1755, une constitution pour la Corse. » Sto giorno a Corsica è libera. Sta Costituzione è un nostro orgoglio. A Sapienza è la nostra arma più potente. St'università è un suo simbolo. Libre, et nous le resterons. Aucune force ne pourra briser notre esprit. Vive la Corse indépendante. Cette constitution est notre force. Protégeons-la. À Corté, sous la lueur des chandelles, Paoli et ses compagnons tracent l'avenir. Une nation se dote de lois, la justice remplace la force. Et pour la première fois, le peuple devient souverain. Paoli et ses généraux en pleine discussion stratégique. La taille faisait rage et la poussière soulevée par les chevaux recouvrait les corps des combattants, les troupes françaises en déroute, incapables de tenir face aux Corses qui s'avançaient implacables, criant la fierté, tandis que les troupes françaises se dispersaient. Fatigués, les soldats avancent dans la brume, laissant derrière eux les ombres de ceux qu'ils ont perdus. Le son du tambour réveille l'angoisse dans leur cœur. À Borgo, sous le ciel corse, les combattants de Paoli repoussent les Français. La victoire est là, mais la lutte pour la liberté continue. Dopo a Borgo, la vita è continuata, ma l'ombra di guerra si avvicinava. Ogni passo, ogni gesto portava un peso di incertezza. Après Borgo, l'espoir était grand, mais Paoli savait, la France n'abandonnerait pas. L'ultime bataille approchait et la liberté de la Corse tenait à un fil. La citadelle de Corté au XVIIIe siècle avec ses soldats corses. À l'horizon, une autre bataille s'annonce, plus sanglante encore. Chef, les Français arrivent, ils ne sont pas loin et ils sont très nombreux. Per la Corsica, per la nostra libertà, tenete forte! La victoire est notre seule option. Francesi bastardi. Vos ordres seront exécutés, commandant. Nous ne laisserons pas tomber notre peuple. La vallée est paisible,
Mais ce silence loup porte en lui le grondement de la tempête à venir. Les ombres des montagnes observent, prêtes à s'abattre sur les hommes. La lumière du jour perfore à peine l'obscurité, et l'on sent la tension monter. Le vent se lève, emportant les espoirs et les doutes des hommes vers un destin incertain. Fatigués, les soldats avancent dans la brume. Après Borgo, l'espoir grandissait. Mais Paoli le savait, les Français n'avaient pas dit leur dernier mot. Une tempête se préparait à frapper l'île. Si la Corse avait perdu une bataille, c'est dans le fracas des armes que la mémoire s'est scellée. Après la guerre, dans un brouillard épais, un silence pesant tomba sur la Corse. Après la bataille, fini le temps de l'insouciance. La Corse compte ses morts. Un défilé funeste de cercueils. Ceux de jeunes hommes ayant lutté pour leur terre. Le prix de la liberté. Io vi protegge i nostri figlioli e c'è un nostro favore di porti infina un paradiso o campo di battaglia. So cascati e noi siamo afflitti, era la nostra vita, la nostra speranza. A Ponte Novo in un mare di dolore sono spariti e facendo piangere i nostri cori. Maria, Santa Vergine, accogli appresso di te e combattato per la nostra patria e siamo fieri di voi. A me Corsica mi manca tanto. En exil à Londres, Paoli, loin de sa terre, devient une figure respectée. Mais son cœur reste toujours en Corse, porté par la nostalgie. En 1790, Paoli revient en Corse après 20 ans loin de chez lui, acclamé à Ajaccio. Il incarne l'espoir d'un peuple en quête de liberté. Pasquale Paoli, le père de la nation corse, quitte son île pour toujours. Son départ, empreint de tristesse et de dignité, marque la fin d'une ère, mais aussi le début d'une légende qui traversera les siècles. Ai-je accompli assez? Mon île sera-t-elle toujours libre? De son enfance dans les montagnes corses à son exil en Angleterre, Pascal Paoli a consacré sa vie à la liberté de son peuple. Il a donné à la Corse sa première constitution, fondé l'université de Corté et inspiré des générations. Son héritage, c'est une île fière, une île libre. Chaque année, l'Assemblée de Corse récompense des étudiants qui ont consacré leur mémoire à cet homme qui n'a cessé tout au long de sa vie de défendre son île. Grâce à vous, son héritage perdure. Je tiens à vous féliciter de votre implication pour perpétuer la mémoire d'un grand homme. Je vous annonce la création d'une pôle futuriste à Bastia, un pont entre notre histoire et votre futur. En 1750, Paoli a tracé la voie et la Corse, fidèle à ses racines, continuera d'innover tout en préservant son identité. La gioventù fiera e libera tiene viva memoria di suoi. Ma il suo sguardo si porta verso la fine. Babudia nazione, ha segnato la storia con la sua lotta per la libertà e la sua visione di una Corsica indipendente. Anime perdute, chiamemovi. Anime perdute, chiamemovi. La giustizia è un fondamento della libertà. La nazione è grande quando si sente sostenuta. Ci vuole a far conoscere la sua opera. Hier et aujourd'hui ne sont qu'un même souffle. La jeunesse, fière et libre, garde en elle la mémoire de ses ancêtres, mais son regard ne s'arrête pas au passé, il embrasse l'avenir, comme un vent qui traverse le temps. Il nostro popolo merita la sua indipendenza. La libertà è un tesoro che ogni uomo deve difendere anche con la sua vita. L'educazione è l'arma di un cambiamento. Il corso scorda più presto l'oppressione che il despresso. La liberté ne se donne pas. Elle se conquiert, se défend et se transmet. Toujours. D'un regard d'enfant à la sagesse d'un vieil homme. À chaque instant, un seul rêve,
Offrir à mon peuple la liberté. Hai fatto abbastanza. A me Isola sarà sempre libera. Ci vuole continuare a far campare la sua memoria. Amo a Corsica para sempre. A giustizia è a base di libertà. Qui ogni pietra, ogni vento, ogni canto conta l'anima di Corsica. Nous sommes libres et nous le resterons. Aucune force ne pourra briser notre esprit. Vive la Corse indépendante. Combattente corso e babbo di nazione ha segnato la storia qua sua lotta per la libertà. Miserere no